Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче халӑх канать пулсан, коммуналлӑ службӑсен раштавӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 8-мӗшӗччен уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Тӑман тухсан ҫийӗнчех ҫулсене тасатмалла, ӑшӑпа шыв, ҫутӑ тытӑмне тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеттермелле. Хулара йӗркелӗх хуҫалантӑр тесе тӑрӑшмалла. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те Шупашкар хула администрацийӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Скверсемпе парксенче, урамсемпе ҫуртсенче йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑ вылять. Николаев ячӗллӗ, Лакрей вӑрманӗ, Амазони парксенче хулара пурӑнакансемпе хӑнасене савӑнтарма ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Раштавӑн 30-мӗшӗнче яланхиллех Хӗл Мучисем наци вулавӑшӗн ҫурчӗ патӗнче тӗл пулӗҫ. Вӗсем аслӑ урампа кӳлемӗше ҫитсе Чӑваш Енӗн тӗп шурсухалӗпе тӗл пулмалла. Паллах, аслӑ Хӗл Мучи хӑйӗн резиденцийӗнче ачасене йышӑнӗ. Раштавӑн 31-мӗшӗнче Ҫӗнӗ ҫула Хӗрлӗ лапамра кӗтсе илес текенсен кӑмӑлне те туллин тивӗҫтерӗҫ. Ҫӗрле 11 сехетре кунта юрӑ-ташӑ пуҫланать. Ҫурҫӗр иртсен хулара пурӑнакансемпе килнӗ хӑнасем фейерверк курса киленӗҫ. Транспорт ҫак кун ирхи 4 сехетчен ҫӳремелле. Ҫан-ҫурӑма хускатма кӑмӑллакансемшӗн 15 вырӑнта йӗлтӗр трасси хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем валли тӗп хулара конькипе ярӑнмалли яка пӑрлӑ вырӑнсем нумай. Халӑха савӑнса канмалли пур услови те пур. Анчах пахалӑхӗ пирки те манмалла маррине асӑнчӗ Алексей Ладыков. Коньки тара паракан ҫӗрте черет ан пултӑр, канма килекенсемпе тарават пулмаллине хытарсах каларӗ. Ларура кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа еплерех пурнӑҫа кӗртнине те пӑхса тухрӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа кӑҫал 35 ҫула юсанӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ чарӑнусем хӑтланӑ. Ҫаксене пурнӑҫлама пӗтӗмпе 800 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри – федераци укҫи. Ҫитес ҫул та ку енӗпе малалла тимлесшӗн. Транспорт ыйтӑвне те хускатмасӑр хӑвармарӗҫ канашлура. Пур район администрацийӗнче те пуҫаруллӑ ҫынсемпе канашлу ирттернӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен уҫӑ хула порталта сасӑлав иртет. Унта хулара пурӑнакансем автобус-троллейбус маршручӗсене мӗнле ҫӳреттермеллипе хӑйсен шухӑшне палӑртма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.